الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, бокьун буго кигӀан нилъер пикру хадуб гӀунтӀуларев гӀан кӀудияв Аллагьасул вали ХӀасан афандиясул хӀакъалъулъ бицине. ГьанжелъизегӀан нилъер 10-11 дарс букӀана, диналъул вацал, Дагъистаналде тӀарикъат бачӀиналда тӀасан. ГӀасаса ГӀабдурахӀман хӀажияс, Багиниса ШугӀайб афандияс, НицӀавкариса, Гъумекиса Сайфулла афандияс, къаддасаллагьу асрарагьум, гьел лъабазулго тӀарикъат буссана. Жиндир заманалда лъул къутӀбулъун жив вукӀарав, гьанже нахъе ругезеги баракат-шафагӀатлъун жив вугев ХӀасан ХӀилми афандиясде, къуддиса сирругьу, гьесул хӀакъалъулъ бокьун буго цо дагьаб жо бицине букӀине, нилъер пикру гӀунтӀараб бакӀалдасан. Гьаб нилъеца бицунеб жоялда жаниб живго ХӀасан афандиги, цересел вализабиги, гьанже ругелги разилъулареб жо батанани, Аллагь тӀаса лъугьаги нилъедаса, гьел чӀахӀиял чагӀиги, иншаллагь рахӀман, тӀаса лъугьиналде хьул бугоха. ШугӀайб афандиясул маъзун, изну кьурав чи Къучраса Ибрагьим хӀажи вукӀанаха, ХӀасан афандиго гӀадин. Гъоб цебесеб дарсида нилъеца бицун букӀана Къучраса Ибрагьим хӀажиясухъе хъвараб зигараялъул кагъаталда. Гъолда, гъосухъе хъвалеб кагъаталда ахиралда хъвалеб буго, мактубатазда ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, устархъе цӀа захӀмалъулеб жо букӀун бугила. Гьебмехалъ, огь, бай туман дунивалила, дудаса гьечӀеб пайда, устарги ракьулъ вукъун, чӀорого хутӀалилан абун хъвараб назму буго ШугӀайб афанди хвараб мехалъ Къучраса Ибрагьим хӀажиясухъеги. Ос абулеб буго, жиндир цевесев устар, къуддиса сирругьу, ГӀасаса ГӀабдурахӀман хӀажи хвараб мехалъ, жиндир вас МухӀаммад хӀажияс гьабураб назму, дов ГӀабдурахӀман хӀажи накълулъунгил абун рагӀараб мехалъ жинца гӀемер цӀаланила, гъоб цӀалунщинахъе жив цӀакъ къварилъулевги вукӀанила, жиндир захӀмалъулевги вукӀанила, абулеб буго ХӀасан афандиясха, гьебмехалъ устархъе цӀакъ кӀудияб, тӀаде бачӀараб, нилъее тӀаде бачӀараб балагь къварилъи бугила, щай абунани, гӀалимчи хвей, хасго батӀинияб гӀелму лъалев чи хвей, гьеб гӀалам хвей букӀинарищилаха, гьедин абулелъулилан абулеб буго ХӀасан афандияс Къучраса Ибрагьим хӀажиясда, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьединго Сайфулла къадияс абулеб буго, хъвалеб бугоха Сайфулла къадиясе абунцин букӀун бугила, ХӀасан афанди вугеб бакӀалда жив къахӀи вукъанани, бокьинагӀанила жинилаги абунцин абулеб букӀун бугила ХӀасан афанди гӀемерав хиралъиялъ Сайфулла къадияс, къуддиса сирругьу. Ва Сайфулла къадиясе бокьун букӀун буго унтилалде цебеха жив гьанив эхеде вачӀинеги, гьанив гъосухъе щвезегиха. Гьанже гъов унтун захӀмалъиялда вугеб мехалъ, гъос чанго нухалъ хӀалбихьулеб буго, кӀолечӀо гъосда жив гьаб унтудасан ворчӀуларелъи лъараб мехалъ, ХӀасан устар, къуддиса сирругьу, жинда аскӀов ахӀизегиха. Гъоб ахӀизе кӀунечӀо гъосда. Гъос абулеб букӀун буго, гьаб байтулман дунивалила, ХӀасан вихьичӀого хвезехъин вугилаха жинилан абун. Я БетӀергьан Аллагь, гьаб дуниялалда ХӀасан устар вихьичӀого жив хвананиги, Аллагьас ахираталданиги, алжаналдаги ниж данде гьарегиха. ХӀасан вихьичӀого гьаб дуниялалдаса инехъин вугоха жив. ХӀасан устар вихьичӀого гьаб дуниялалдаса инехъин вугоха живилан абун гьагъадин абулеб букӀанила, къуддиса сирругьу, Сайфулла къадиясги. Нилъеца бицун я нилъеда бажарун рагӀалде вахъунев чи гуро, мужаддиду тӀарикъат, жинца тӀарикъат цӀи гьабурав, жинца тӀарикъат гӀадамазухъе щвезабурав СагӀид афандияс, къуддиса сирругьу, нилъер кинални муридзабаз абулев руго, нилъ руго ХӀасаниял, хӀакъал муршидасулал, ХӀасан афандиясул чагӀи ругилан абун, щибаб заманалъ, щибаб чиясде гӀунтӀизабулел рукӀун руго муридзаби, нилъ Инхоса кӀудиясги, къуддиса сирругьу, абулеб букӀун буго, нилъ руго ХӀасанилан абун, гьедин нилъер устар заманалъул нилъедаги лъалев вукӀарав къуддиса сирругьу СагӀид Афандиясги, нилъ ХӀасан Афандиясул чагӀи ругилан абун, ХӀасаниде гӀунтӀизарулел чагӀазасан рукӀанаха киналниги муридзаби. ХӀасан Афанди, къуддиса сирругьу, жив гьитӀинаб мехалъ, жив киниялда вугеб мехалъ гъосул эмен хола. Къуддиса сирругьу. Киниялда вугеб эмен хола, эмен хола хӀежалде араб мех Жиддаялда. Жиддаялда гьев вукъунги вуго, ГӀабдурахӀман-хӀажиги вукъарав, ХӀава-эбел юкъарав хобалалъ вукъун вуго гьесул эмен ХӀасанил МухӀаммадилан абулев чи, ХӀасан Афандиясул эмен, къуддиса сирругьу. Эмен хун, кинидаго бесдал хутӀарав ХӀасан Афанди, эбелалъ Загьидатица берцинаб къагӀидалда цӀакъ берцинго хьихьула, гӀезавула. Гьей Загьидат йикӀанила цӀакъ лъикӀай гӀадан, Аллагьасукьа хӀинкъарай чӀужу, варагӀ цӀунарай чӀужу, жинда гӀадамазда гьоркьоб хьвадизе лъалей чӀужу. 6 сон барав чи вас ХӀасан гьей эбелалъул чӀаголъиялдалъун Къуръан цӀализе витӀула. Гьанже эменги гьечӀелъул, ятимго вугелъул, гӀи-боцӀи хьихьизеги эбелалъе цӀакъ кумек гьабулев чилъун чӀола гьитӀинав ХӀасан. Гьебмехалъ гӀияде унаан, боцӀуде унаан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер аварагги, нилъер аварагасда цере рукӀаралги, чӀахӀи аварагзабиги гӀухьби рукӀидал гьанаб къагӀидалда гӀи-боцӀи хьихьизе эбелалъе кумек гьабулев, жив радалиса гӀи-боцӀуде анани, къадиса жив дарс цӀалулев, къадиса унев вугонани радалиса цӀалулев, гьебмехалдаго цадахъ гӀелму цӀализеги байбихьула. Гьанже доб заманалъ гъоб лъеца абулеб палугьанлъи гьабулел чагӀи рукӀидал щибаб росабалъе хьвадун, мухь балагьулев, жидерго бетӀербахъи гьабулеб. Гъодин гьитӀинав ХӀасан гьавилалдегоцин эбелалда цо палугьал рихьараб мехалъ, гьадинав вас вакьилин абунищ гъолда ракӀалде ккун букӀарани, Аллагьас гъолъул эбелалда ракӀалде ккараб жо лъугьун, бокьарав чиясе бокьилеб гӀадинаб жоги гьечӀелъулха, бокьарав чиясда бокьун гьабизе бажарулеб жоги гьечӀелъул махщел палугьанлъи, балугълъиялде 13, 14 сон вахиналдего ХӀасан Афандияс квар цӀалеб букӀун буго. Квар цӀалел абулеб жоха, жо палугьанлъун лъугьинин вукӀинеха. Гьанже гьагъадин балугълъиялда вугев чиясдаги ракӀалде кколеб букӀун буго, гьал тӀасан хьвадулеб мех, я БетӀергьан Аллагь, гьаб кваридасан хьвади дуца дие бигьа гьабулеб бугоха, сираталъул кьо дица бахинадай унго гьадин бигьагойилан абун, ракӀ къварилъулебги букӀун буго ХӀасан Афандиясул гъолдаго цадахъ. Щай, язихъа заман буго, янгъизаб заман буго, мискинаб заман буго, хъизамал руго, гьанже бетӀербахъиялъе гьагъан хӀалтӀи гьабулеб букӀананиги, гьабичӀого гӀолеги гьечӀого, гьабизе напсалъе бокьулеги букӀун, ос абулеб букӀун буго. Гьадин бахизе бигьалъагиха жинди сираталъул кьойилаги абун, гъов къварилъана мехалъ гьав гьитӀинав гӀолохъанчи щайдай къварилъулайилан абун, аскӀор рукӀарал гӀадамазгицин къварилъулаанила ХӀасан Афандиясухъ балагьун, къуддиса сирругьу. Гьанже гъоб тӀарикъаталде лъугьараб мехалъгицин гъоб палугьанлъи гьабулеб букӀун буго, жинцаги хъвалеб буго гъоб ХӀасан Афандияс, хъвалеб бакӀалдаха, дунги КъахӀиса палугьан ХӀасанилан абунха. Чияс гъой кагъат хъвалеб мехалъ гъодин, хадубгицин гъос пагьлаванилан абулев уму жинда хажив палугьанлъиялда гӀумру арав чи вугилан абун. Гьанже гъоб тӀарикъаталде лъугьараб мехалъги силсилаги цӀалун вахун вукӀун вуго кваридеха. Гьагъадин сираталъул кьоги ракӀалда чӀезабун, гьанаб къагӀидалда вахун вукӀанила ХӀасан Афанди кваридегиха. Гьанже гьагъадин вукӀадго, кигӀан захӀматаб заман букӀаниги, Аллагьас витӀараб нухда жинди вокьарав чи тӀовитӀулелъулха БетӀергьанас, гъов тӀовитӀизе вокьиялъ гӀелмуялде кутакаб лебаллъи букӀанила, гъосда тӀоцебе гӀелму малъулев. Гъозул росда чи вукӀун вугоха, ХӀасанбегилан абулев, гъос, гъов кӀудияв мугӀалим вугелъул, гъосда бихьиларищ, гъосда лъаларищ, гъов васас гьадинаб чи жинда дандчӀвачӀо пагьмуялъулги, пикруялъулги лебаллъи. Гьав чиясе гьаб жо жинца цӀалун щолеб жо гьечӀо, Аллагьасул рахъаласан илгьам гьабун щолеб жо батизе бугилан абулеб букӀун буго гъосги гӀажаибаб къагӀидалда. Устарас дарс лъелалдего жинцаго босунха. Гьанже гьав гьитӀинав гӀолохъанчи Аллагьас витӀарав нухда тӀоритӀун вукӀиналъ, киданиги бусен живго вегулев гӀолохъанчи ХӀасан Афандияс, живго вегулеб бусен кидани битӀизабулеб букӀинчӀила. Гьадинго бусада тӀад вегунха, тӀад жоги бачӀого, гьебмехалъ гъоркь жоги тӀамичӀого, жив ворчӀизе вукӀине, Аллагь рехсезе вахъине вукӀине, гьагъадин бусенги битӀизабун вегулев гӀадатги букӀичӀила ХӀасан афандиясул, къуддиса сирругьуха. Гьанже гьагъадинаб къайдалда гӀолаха ХӀасан афанди эбелалъул бацӀцӀадаб тарбиялдаги, эбелалъул вас лъикӀав лъугьине, эбелалъул дугӀаялъги, эбелалъ квен-тӀех какичуриялда кьеялъги. Аллагьас гьагъадинав чи ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу, вукӀиналъги. Гьанже гьанна берцинаб къайдалда гӀун вачӀуна гӀолохъанчи ХӀасан афанди гӀелмуялъулги. ЧӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабазухъе ун жив цӀалула. Имагьа нилъеда лъалеб жоха, Гьоориса Ибрагьим дибирасухъги ХӀасан афанди цӀалун вуго. Ибрагьим дибир киналниги нилъер чӀахӀиял устарзабазул, вализабазул мугӀалимлъун вукӀарав чи вуго. Хадуб ХӀасан афандияс гъосухъе гӀелмуялъе ижазаги кьола Ибрагьимил Гьоори. Гьевги гьездаго цадахъ анаха 37-абилеб соналъ, ХӀасан афандигун цадахъ ккун ана гьевги. Гьединаб гӀелмуги камилав чи ХӀасан афанди Аллагьас витӀараб нухде тӀовитӀизе жив хъван вукӀун вугелъул, асда цо къоялъ чӀумал сверулев чи вихьула къахӀивха. Ас абикъулев гъосда, гьаб дуца гьабулеб зикриха, гьаб жо щиб жоял дуца гьабулеб жоилан абун. Ас бицунеб буго, жив ун вукӀана ГӀасаве ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе. Гьебмехалъ гӀагарал къоязда жани ине ракӀалдаги буго жегиги, устарасул тарбиялде лъугьарав чияс устарасухъа босулеб къотӀи буго, гьабулеб вирд буго гьадинаб къагӀидайилан абун бицуна гъосда. Гъо бицараб мехалъ ХӀасаница гъосда гьарулеб буго, гьеб мун унеб бакӀалде дун вачине бегьиларищ гьев ГӀасаве ГӀабдурахӀман хӀажиясухъилан абун. Къаддасаллагьу асрарагьум. Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги киназулго. Гьанже гъос абулев вуго, пуланаб къоялъ нилъ рилълъине руго, метерха нилъ рилълъине руго, нилъ пуланаб бакӀалда чӀаха мун росдал кӀалалда, гьанин мехалъ нилъ гьаниса рилълъинилан абун. Гьаб сордоялъ кьижарав ХӀасанида, къуддиса сирругьу, ХӀасан афандиясда истихараги гьабун букӀуна гъос, имахал щибдай гьабилайилан абун Къуръаналдалъун. Имахал гъосда макьилъги бихьула жив цо лъикӀаб макьуха, жив битӀараб нухде тӀовитӀулевлъун. Цо мажгиталда жанисан бацӀцӀадаб роцӀцӀараб иццул лъим баккун, гъоб иццаласан жинцаги гьекъолеб, гьекъарасеги жинца бикьулеб, лъикӀалде тӀоритӀел гьабулеб макьуги бихьула ХӀасан афандиясда. Гьанже гьавги бихьун, гъолдасаги вохун, истихараги битӀун ккун, тӀаде вахъун ХӀасан афанди, гъос абураб гьагъаб сордоялъ макьуги букӀунаро ХӀасан афандиясул, вахъуна къватӀиве росдал кӀалалде, гьецӀе бугеб бакӀалде чӀун, дов чи вачӀинегӀан чӀараб бакӀалдаги гьасул рекӀелъе цо гӀажаибаб рохелги, черхалъе тирхакӀичиги, тӀаде бачӀунеб лъикӀаб хӀалги Аллагь рехсолеб лахӀзаталда ХӀасан афанди росдал кӀалалда вукӀуна дов чи вачӀинегӀан. Гьагъадин вукӀарого дов чиги вачӀун цадахъ кӀиялго рилълъуна ГӀасаре. ГӀасаре рилълъун, ГӀасаре рилълъун ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе, къуддиса сирругьу, щола гьел. Гьанже ГӀабдурахӀман хӀажияс абулеб бугоха, цоги бакӀалда бихьана, гьагъаб къо гӀажаибаб рохел рекӀелъ бугеб къо букӀанила ГӀабдурахӀман хӀажиясулгиха. Жиндаго лъан, жакъа лъикӀав гьоболги вачӀине вуго, гьев гьоболасда дандчӀвазеги вугилан абураб лахӀзаталда, пикруялда ГӀабдурахӀман хӀажияс абулеб букӀун буго аскӀор ругел чагӀаздаги, гьебмехалъ ХӀасан вачӀараб мехалъ, КъахӀиса ХӀасан афанди вачӀараб мехалъ, ГӀабдурахӀман хӀажияс Аллагьасде реццги гьабун абунила, жив балагьун чӀун вукӀанаха ХӀасандухъ, Аллагьас мун тӀовитӀана битӀараб нухде, жакъа къоялъа жиндир вохараб къо бугодай, ХӀасанги жинехъе вачӀаравилан абулеб букӀун ГӀабдурахӀман хӀажияс. Щай гъосдалъун лъугьине бугебщинаб жо лъанха. ГӀабдурахӀман хӀажи, къуддиса сирругьу, жиндирго кинабниги Дагъистаналда тӀокӀаб Жабраил афандияс изну кьун хадуб, Багини ШугӀайб афандиги дова нилъерго киса Гъодобериса Мустафа афандиги, гъол чагӀи рукӀун хутӀараб бакӀги муташайихзабаца цӀун бугунани, гьебмехалъ тӀокӀаб кумекалъе чиги гьечӀо, ругелги, мисалалъе, росулъ ругел гӀадинал цо-цо чагӀиги, гӀалимзаби ратананиги, районалда ругелги дандечӀун руго тӀарикъаталда, муташайихалги руго, захӀматаб заманалъ ХӀасан афанди гӀадинав чи кумекалъе щвеялъги батила, гъосдалъун халкъ тӀобитӀизе букӀиналъги кӀудияб рохел загьир гьабулеб буго ХӀасан афанди вачӀараб мехалъ ГӀабдурахӀман хӀажияс, къуддиса сирругьу. Гьанже тӀоце вачӀаравго истигъфар, салаватги рабитӀаги кьолеб бугоха ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе, ГӀабдурахӀман хӀажияс ХӀасан афандиясухъе. Гъоб бицен буго гьадаб бакълъадерил лъарахъ, гьабса зиярат бугеб бакӀалда, дуве унеб мехалъ, ХӀасан афанди гьадаб бакӀалда дуваса вачӀунеб мехалъ, гӀажаибаб бакӀ букӀине кколеб бугила добил абулеб бугоха, цере рукӀарал чагӀаца бицунеб букӀараб жо буго гъоб. Гьадаб ГӀабдурахӀман хӀажияс вагӀза-насихӀатги гьабун, ГӀабдурахӀман хӀажи хӀежалде иналде цебе, ХӀасан афанди ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе вачӀун, гьадаб рещтӀен гьабун, гьадав вугеб мехалъ, гьадаб бакӀалда досул ракӀ хӀалтӀайилан абулеб бицен бугоха ХӀасан афандиясул, къуддиса сирругьу. Гьанже истигъфарги, салават, рабитӀаги кьун, гъолдасан гӀемераб заман иналде зикраби кьолел руго ГӀабдурахӀман хӀажияс ХӀасан афандиясухъе, тӀадго заманго иналде вачӀун, гъол зикрабиги цоги гӀадамазул гӀадин гурел, цадахъго хисур. Гъоб жиндирго лъугьараб жоцин букӀине бегьила, къаддасаллагьу асрарагьум, Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги, нилъер пикруха, нилъеца гъодин гъозе гӀунтӀизабунаниги, гъо Танбигьу Саликиналда, Хуласатул Адабалда хъвалеб буго, ХӀасан афандияс ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе щварав мурид гӀажаибаб лебаллъи букӀана муридасул рекӀелъе ваккизе. Гьебмехалъ цин вачӀарасда киналниги латӀаифазда киса-кибего зикру малъунги витӀун айилан абун, жиндирго лъугьараб жоцин букӀун батизе бегьила ХӀасан афандиясул, къуддиса сирругьуха. Гьеб гьаб зикраби малъиха цадахъго. Гьагъадинаб къайдаялъ цӀакъ васлъун къабулги гьавун, ГӀабдурахӀман хӀажияс тасдикъги гьавун, мухӀканги гьавун, тӀарикъаталъул ишги тӀадкъан, живго хӀежалде иналде къачӀалаха ГӀабдурахӀман хӀажияс ХӀасан афанди. ГӀабдурахӀман хӀажияс щибго рабитӀаялъул хӀакъалъулъ хъвараб назму букӀана, рабитӀа кин гьабулебниха. Гъолда тӀад Удуратил ГӀурадияс, Колоса Удуратица, къаддасаллагьу асрарагьум, гъолъие баянги кьун букӀана. Гьанже хутӀараб живги регӀичӀо, жиндаги бажаричӀо дуца, ХӀасан, берцинаб къагӀидалда тӀарикъаталъул бицине кколаха духъе рачӀарал гӀадамаздайилан абун, гъобги тӀадкъана ГӀабдурахӀман хӀажияс ХӀасан афандиясаха, къуддиса сирругьу. Тасдикъги гьавуна, камилги гьавуна, гьанже тӀарикъаталъул гъоб ГӀабдурахӀман хӀажияс абулеб буго, цоги гъоб тӀоцебесеб рохел букӀана гъосул, ГӀабдурахӀман хӀажиясул, ХӀасан афанди жиндихъе вачӀараб мех. КӀиабилеб рохел лъугьана, балагьейила КъахӀиса ХӀасани фатхӀу лъугьана. Аллагьасул рахъалъан гьесие рагьи лъугьана. Абулеб бугоха чӀахӀиял гӀалимзабаца, ХӀасан афандиясе аскӀоб щибниги ишкалаб жо букӀинчӀо, гьелъие жаваб гьечӀого. Кинабниги жо, гьесда аскӀоб щиб суал кьунаниги, гьелъие жаваб букӀана гьесда аскӀойилан абун. ГӀабдурахӀман хӀажиясул кӀудияв вац вукӀана МухӀаммад хӀажи, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго, ГӀабдурахӀман гуре, ХӀасан афандиясул васха, МухӀаммад хӀажи вукӀана. Ва МухӀаммад хӀажиясул, МухӀаммад ГӀариф афанди, къуддиса сирругьу, осги абулеб букӀанилан абуна, гьав жиндир вац МухӀаммад хӀажиясда гӀажаибаб пагьму бугел чагӀи рукӀун руго, гьав жиндир вац МухӀаммад хӀажиясда гьаб кинабниги гӀелму цояб рахъалда лъунани, щибаб фанноялъул цо-цо гӀелму бахъизе лъалаанила, гьедигӀан лебалав чи вукӀанила ХӀасан афандиясул вас МухӀаммад хӀажигиха, ов дагьав хехго гьаб дуниялалдаса ун ваха, Аллагь гурхӀаги гьесдаги. Гьанже тасдикъги гьавун, къабулги гьавун, фатхӀуги лъугьун, тӀарикъаталъул иш тӀадкъиялде ккараб мехалъ, кутакалда ХӀасан афандияс жив гьеб жоялъе мустахӀикъав гьечӀо, жинда тӀадкъаги ГӀабдурахӀман хӀажилан абураб, кутакаб ос абураб жоялъе цӀакъ къабул гьабизе вокьуларо вукӀуна ХӀасан. Гъоб вагӀза хӀисабалда, насихӀат хӀисабалда абулаанила, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман хӀажияс гъосда, аварагасул хӀадис гьейищ, ХӀасан? Дуца цо чи витӀараб нухда тӀовитӀи, дуниялалдасаги, дуниялалда жаниб бугеб жоялдасаги цин лъикӀаб букӀилан абун. Щай дуца жинца абураб жоялъе, гьебмехалъ, нахъе чӀвалеб, дуца гьеб дис тӀадкъараб амруги тӀубазе ккола. Гьеб цохӀо дица къалеб гуро, дида церехун ругел вализабаца, шейхзабаца тӀадкъалебги буго, дуца гьеб иш гьабизе кколилан абун, ХӀасан афандиясда тӀадкъалеб буго гъоб. Гъоб изну кьун букӀин. Гъоб балагьараб мехалъ ГӀабдурахӀман хӀажияс гъосухъе ижаза кьун букӀине кколеб буго хӀежалде иналде цебе щуго-анлъго соналъ. Гъос гъоб къватӀиб бахъичӀого тананигиха, амру хадуб гьабунаниги. Гьагъаб щуго-анлъго соналъ жинда балъго гьабур, жинда тӀадкъараб жо, жинда тӀадкъараб жо гьес гьениб балъго гӀадамазда бицичӀого чӀезабунила. ГӀадамазда лъазе биччачӀила ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу. Дим абизе бокьараб жо буго, диналъул вацал, гьаб бицунеб жоялдасан хажакъад вахӀю хутӀизегӀан, Аллагьас инсанасе камиллъиги, Аллагь лъайги, фатхӀуги, рагьиги кьун бугелъул, жакъа нилъеца бицунеб устарасул кашфу-карамат устарасе букӀине кколеб жо гуроха. Цо нилъер бер гӀунтӀараб, нилъер квер гӀунтӀараб жо нилъеца бицараб мехалъ, цо-цо чагӀи лъугьунел руго, гъоб жоялде отказ гьабунха, гьадин бугила, додин бугила, тӀарикъат чагӀаца рицунел гьадинго сверхарбал ругилан абун. Ва Аллагьасул хӀалкӀолъиялдаги, Аллагьасул тӀадегӀанлъиялдаги, Аллагьасул къудраталдаги нилъ шагъадулел щай? Ва Аллагьас кьезе бегьуларищ жиндир лагъасе гъоб жо? Аллагьас кьоларилан хъвараб бакӀ киб бугеб? Аллагьасул каламалъищ абулеб бугеб, аварагасул хӀадисалъищ абулеб бугеб? Жакъа босана гьаб телефон. Гьаб телефон буго жиб гьабураб жо. Гьаб жоялъ кӀалъазе бегьулеб буго дуниялалъул рагӀалде, гьав гьавурав инсан Аллагьасул кумекалдалъун гьабги гьечӀого кӀалъазе бегьуларищ цоги чиясда? Гьаб махх кӀач кӀалъалеб, Аллагьас вижарав инсан Аллагьасул хӀалкӀолъиялдалъун гьанив вугев чи доб гӀор бахун довехун вугев чиясда кӀалъазе бегьуларищ? Гьаб кинаб кӀалъазе бегьулеб? Гьалда щай нилъеца гӀажаиблъи абулареб? Гьаб нилъеца гьабураб жо. Жиб гьабураб жо кӀалъазе бегьулеб буго, жинца гьабурав чи кӀалъазе бегьулечӀо. Жакъа чӀахӀиял чагӀиязул лъугьарал, лъугьа-бахъиналда тӀасанха мисалалъе, лъугьарал жалазде тӀад дагӀба-къец гьабун къацандизе бокьулел гӀадамазе. Гъол къацандулел чагӀиги руго Аллагьас жал беццарурал чагӀиха. Аллагьасде хьул буго, кинавниги чиясе канлъиги, бихьиги, лъайги кьелилан абун. ВахӀю хутӀизегӀан, аварагзабазе бугеб жо вахӀю. Цогидаб жо Аллагьас инсанасе кьезе рес буго. Гьеб Аллагьас инсанасе кьолеб жо, ялда нилъ шагъадунги, нилъ дагӀбадунги, нилъ бергьинищ? Гьеб жо буго Аллагьасул хӀалкӀолъи. Аллагьасул хӀалкӀолъиги, къудратги, Аллагьасул бажариги. Гьеб жо буго БетӀергьан Аллагьас инсанасе кьураб жо. ГӀабдурахӀман хӀажиясул гӀелмуялъул кутак жакъа ха, ГӀабдурахӀман хӀажияс изну кьунаха гъосухъе. Амруги анлъго соналъ гъос бахчунги тана. Гьанже дагьаб ккун ГӀабдурахӀман хӀажи жив хӀежалде ине лъугьун байбихьулеб мехалъ гъосда амруги гьабуна. Гьабго заманаялъ ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе хьвадулел чӀахӀиял муридзаби рукӀана. Абуна нилъеца ХӀумайд афанди ГӀабдурахӀман хӀажиясул мурид вукӀана, Дибирасул МухӀаммад ГӀабдурахӀман хӀажиясул мурид вукӀана, нилъер районалда рукӀаралха. Удурат тил Кулави, Удурат ГӀабдурахӀман хӀажиясул мурид вукӀана. Гьебмехалъ цоги Кьориса ГӀабдуразакъ ГӀабдурахӀман хӀажиясул мурид вукӀана. Гьанив вукӀарав нилъер Сагитав, къаддасаллагьу асрарагьу, мумкин, гъов ГӀабдурахӀман хӀажиясул мурид вукӀана. Гьебмехалъ ГӀуриса КӀудияв ГӀабдурахӀман хӀажиясул мурид вукӀана, ХӀамзат афанди ГӀабдурахӀман хӀажиясул щварав чи вукӀана. Гьебмехалъ гьединаб къагӀидалда ГӀабдурахӀман хӀажиясул щварал чагӀи цӀа гӀемерал рукӀана. Гьезда гьоркьосан ХӀасан афанди вищана ГӀабдурахӀман хӀажияс. Гьеб амруги тӀадкъана, къагел амугъос кигӀан абулеб букӀаниги, цӀа язихъав мискинав чи вукӀун вуго ХӀасан афандиха. ХӀасан афандиясда: «Дуца, иншааллагьу рахӀман, дица дуе дуниялги кьуна, дица дуе ахиратги кьуна. Дуца дица малъарабги гьабе, ХӀасанилан», – абун, гьесда тӀадкъана иш ГӀабдурахӀман хӀажияс, къуддиса сирругьу. Дуца лъикӀаб ретӀелги ретӀе, мун вуго гӀадамазда лъималъулев чи, дуниялалдаги, дуниялалда жаниб бугебщинаб жоялдасаги хирияб буго цо чи битӀараб нухда тӀовитӀи. Дуца тӀарикъатги гьабе, гӀадамалги битӀараб нухда тӀоритӀи. КигӀан тӀадкъананиги, гьеб дуда тӀад, гьимахалъ истихараги гьабун, дандги бан, гьелъ мун вихьизавулев вуго, дуца гьеб гьабизе кколилан абун, гьедин ГӀабдурахӀман ХӀажияс тӀарикъат гьабизе тана, къуддиса сирругьу, ХӀасан афанди. Гьанже жеги жодор росулъ ругел гӀадамаздаги ХӀасан афандиясул макъам лъалеб букӀичӀо. Дов Ибрагьим Дибирас абун бугила, рахӀимагьуллагь, Мингьаж цӀаларав КъахӀиса ХӀасаница гьабулеб жодай шайихлъи букӀунайилан абунха, гъодин балъгояв, гьал хутӀаразе Сайфулла къади киниги, аскӀор ругел росабалъ ругел гӀадамазегицин балъгояв чи вукӀанила ХӀасан афанди. Гьанже ХӀасан афандияс тӀад тӀарикъат къараб мехалъ, гӀажаибго гӀелмуги, гьимахалъ тӀарикъатги тӀибитӀун анила Дагъистаналда. Об ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу, муридзабиги ракӀарун, гьадаб бакълъалил лъарахъ, инца нужее ХӀасанги толев вуго, ХӀасаница нужеда тӀарикъатги малъизе буго, дун гьав вуго, гьав нужго вугоилан абун, абунила гъолзаха гӀадамада. Овги вихьизавун, ов унеб мехалъ. Об СагӀид афандияс хъвалев вуго, къуддиса сирругьу, гӀемерисел муридзаби рортанила ГӀабдурахӀман ХӀажи, ХӀасан афанди ГӀабдурахӀман ХӀажилъун вихьичӀого. ГӀабдурахӀман ХӀажи араб мехалъ гъосул бакӀалда тарав ХӀасан афанди ГӀабдурахӀман ХӀажилъун вихьичӀого. Аллагьас гьелдаса цӀунагийила. Нилъее чӀахӀиял чагӀияца нилъее тарал, нилъ нухда тӀоритӀулел вализаби ругелъул, гъол нилъее дол чагӀи руго. Аварагасул ирсилалха. Гъол дол лъурихьанани, аварагасул ирсилал лъурихьанани, нилъ битӀараб нухда тӀоритӀулелха. Гъодин рихьичӀого гӀемерисев чи живго вортун кканилан абун хъвалеб буго СагӀид афандияс, къуддиса сирругьу. Гьанже ХӀасан афандияс байбихьанаха гӀадамал тӀоритӀизе рукӀине, муридзабиги къабул гьаризе, гьел битӀараб нухдаги тӀоритӀизе. ГӀабдурахӀман ХӀажи хӀежалде аралъул накълулъун хадув, жив ШугӀайб афандиясде вуссана, къуддиса сирругьу, нилъеца бицана. ШугӀайб афандияс ГӀабдурахӀман ХӀажияс малъичӀо хутӀарал муракъабиги малъана. ГӀабдурахӀман ХӀажияс ШугӀайб афандиясда малъун рукӀарал. Добги малъун дос берцинаб къагӀидалда къабулги гьавун, досги тӀарикъаталъул амруги жеги тӀаде цоги ижазаги кьун, ШугӀайб афандиясги маъзунлъунги гьавун, кӀудияб макъамалде вахана нилъер ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу. Гьанже ШугӀайб афанди багине хун хадув Халид Сайфуллагь, наслу ХӀусайнияв устарлъун ккунал абун цо назмуялда. Багине ШугӀайб афандиги накълулъун хадув, жив цевего гьесда лъалев вукӀарав Сайфулла къадиясде вуссана нилъер ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу. Сайфулла къадиясул макъам муракъабай ГӀабдурахӀман ХӀажиясда лъалеб букӀинчӀеб, ШугӀайб афандиясулги букӀинчӀеб къоло цо муракъаба, тӀадегӀанаб муракъаби рукӀанила Сайфулла къадиясда малъарал, гьел киналги малъун, накъшубандияб, шадилияб, къадирияб, гьел нилъер рикӀкӀун, нилъеда лъалеб жо гьеб гурелъулха, нилъеда хъвараб бакӀалсан бицунеб жо буго. Киналниги хӀадисал букӀа, гӀелму букӀа, загьираб букӀа, батӀинияб букӀа, хӀизбаби букӀа, жинда жиндир устарзаби, МухӀаммад Закири Чиставияс, Зайнуллагьи Троицкияс, МухӀаммад СалихӀица жинда малъарал киналниги тӀарикъаталъул изнабиги кьун, гьесги тасдикъ гьавуна ХӀасан афанди. Гьанже ХӀасан афандияс абулеб бугоха, жинца жиндир тӀоцеве устар ГӀабдурахӀман ХӀажияс амру гьабун букӀиндалила, жинца байбихьанила берцинаб къайдалъ муридзабазда тӀарикъат щиб малъизе. Цин адабасан байбихьанила, Хуласатул адаб хъванила, хадуб Танбигьус саликин хъванила. Гьаб дица абила гьоркьосагоха, диналъул вацал, гӀажам хӀарпаца хъвараб буго гъоб. Гьаб латиналъ хъвараб буго. Гьагъаб тӀехь, Багьлъул кӀудияс абулеб букӀун буго, жинца эхе унеб мех эхебеги босула, эхеде унеб мех эхедеги босула. Щибаб къойил жинца цо-цо гьумер цӀаличӀого толаро, гьав ХӀасан афандиясул Танбигьу саликиналсаги, Хуласатул адабалсагилан абун. Щибаб цӀалана мехалъ батӀи-батӀияб жоги лъалилан абунха. ГӀабдулжалил афандияс абулеб букӀанила, бицунеб буго, къуддиса сирругьу, бегьулеб жо букӀараанани, жинца муридзабазда амру гьабилаан гьаб ХӀасан афандиясул тӀахьал, Сайфулла къадиясул тӀахьал цӀалел, цо-цо гьумерниги цӀалел щибаб къойилан абунха. Амма гъос абулила, жинцаги гьеб цӀаличӀо толарилаха абун. Абулеб буго, щибаб къоялъ цӀалунгиха. Гьаб жо нилъеца цадахъ босунниги, лъазабунги, дол чӀахӀиял муридзабазда, цере рукӀарал муридзабазда ракӀалдасан лъалеб букӀанила гьаб Хуласатул адабги Танбигьус саликингиха. ГӀажамалъ бугеб жо буго гъоб, тӀарикъаталъул адабазул хӀакъалъулъ, щай абунани, нилъги мекъи ккечӀого рукӀинеха. Нилъго ритӀун ккезе рукӀине жакъа нилъ ругелъулха, вализабазда нахърилълъарал чагӀи, гъозул адаб-хӀурмат нилъеца течӀого букӀинеха. Гьанже гъов ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу, жив хӀежалде араб мехалъ, доба гъоб Далаилул хайраталъе изну кьун букӀана гъосие кӀудияв шайх МухӀаммад ГӀабдугьу, Маккаялда вугев чиясха. Гьанже гъоб ГӀабдурахӀман ХӀажияс ХӀасан афандиясе кьун букӀана гъоб Далаилул хайраталъе изну цӀализегиха, цогиязда малъизеги. Гьанже гъоб ГӀабдурахӀман ХӀажи накълулъун хадуб, доб хӀежалде унев, гьанже нилъер гьавун чи вуго тӀидиса чиясухъ. Гъов ТӀелекьа АхӀмадил абулев чи вукӀана, къуддиса сирругьу, нилъер гьавуналдаса ГӀабдурахӀман ХӀажи вукъулеб мехалъ цадахъ вукӀарав чи. ТӀидиса хӀежалде унев чиясухъ хъвалеб буго ХӀасан афандияс кагъат, гъоб Васаилул муридалдаги буго гъоб мактубатаздаха. Жив вуго дуца Далаилул хайраталъе изну кьун букӀарав ГӀасаса ГӀабдурахӀман ХӀажиясул маъзун, жиндир Далаилул хайраталъе изну букӀинадайилан абураб жо. Гъос такрар гьабун, валлагь, букӀина, цинги букӀина, кӀиабизеги букӀина, лъабабизеги букӀина абун, дов Дагъистан тун къватӀихун вугев чиясги, бачӀун Маккаялда вугев чиясги кьун букӀана ХӀасан афандиясе изнуха. Киналниги камиллъаби, киналниги тӀокӀлъаби жинда руссарав чи вукӀана ХӀасан афанди, жив хӀеренав, жив хӀалимав, жив гӀадамазул рекӀелъе бортулев, жив вихьараб мехалъ гӀадамазда Аллагь ракӀалде щолев, исламалде жив ахӀулев гӀажаибаб гьайбатав чи вукӀанилан нилъер ХӀасан афандиха, къуддиса сирругьу. ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб жо кидаго такрар гьабулаанила ХӀасан афандияс, нилъер устар ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулаан, цо жо буго, лъабго жо, анлъго жо буго нилъеца муридас цӀунизе кколебха. Лъабго дагь гьабизе кколеб, лъабго гӀемер гьабизе кколеб. Зикруги, пикруги, устарасухъе инги гӀемер гьабизе кколеб, кванайги, кьижиги, кӀалъайги дагь гьабизе кколеб. Гьеб мехалъ аб жо букӀунаанила муридзабазда абулебха ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу. Гьанже ХӀасан афандиясухъе хьвадулел унел муридзаби жал гӀемерлъана, жал дандечӀаралги лъугьана. Гъобгоха муташайихал рукӀун, гьанже гъоб гъолда данде хъварал руго, мисалалъе, гъосухъе хъварал ругелъул гӀадамаца кагътал, гьаб жо кин, гьаб жо кин, гьаб жо кин. Гьагъаб жиндир къокъаб заманалда жаниб муридзаби тӀоритӀи гуреги, 10-11 хадуб тӀехь хъван буго ХӀасан афандияс. ХӀасан афандиясул заманалъ жал чӀахӀиял муридзабаздасан, гьес камил гьарураздасан, доб бакьулъ СагӀаду ХӀажиги вугьун, къуддиса сирругьу, кутакалда бакьулъ кӀудиясул эмен, жив цӀакъ цеве ккарав мурид, Сайфулла къадиясухъе жив витӀун вукӀарав ХӀасан афандияс. Гьеб мехалъ ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъе жив щварав, ХӀасан афандияс жив камил гьавурав чи, дов Дибирасул МухӀаммадица абулеб буго, къуддиса сирругьу, Дибирасул МухӀаммадица абулеб бугелъулха, гъужел абун, изну кьураб мехалъ жиндихъе дуца изну кьураб гӀолищ СагӀаду ХӀажи гӀайна чи вачӀани, инца щиб гьабилейила абун. Гьес абулеб буго, ХӀасан афандияс лъималъги живго бахараб бакӀ гурони лъаларелъулха. Живго гӀураб бакӀалсан лъалъан теха, тӀадехунаб лъим нилъеца напоралъ киб биччаниги живго, жинго къуват гӀураб бакӀалсан гурони гъолъ гъоб лъаларелъулин абун, абунила ХӀасан афандиясилан абулеб буго. Ва ХӀасан афандиясул хьвадулел муридзабазда гьоркьоб ГӀасаса Дибирасул МухӀаммад, ХӀумайд устар, ГӀуриса кӀудияв, жал цере ккарал чӀахӀиял муридзаби, гьел рукӀунаанила устарасул жал бищун цере ккараздасанха. Гьанже гъоб ГӀасаса Дибирасул МухӀаммад бищун гӀумруялъул гьитӀинавги вукӀун, гъов дагьав гӀанчӀав чи вукӀараб хӀисаб буго, гьоркьоса гъосул бицин гьав цо ракъа щвараб жоха. Жинда 35-36 сон барав чи, гьев чи камиллъиялде вахун вукӀун вуго. Саралда кколеб буго, гьанже ва жиндихъ изну кьезехъин буго гьав ГӀиса ХӀасан устарас, илан абун вахун вукӀанила жив. Дибирас гьанже абунила гъоб, ракӀалде гъоб ккаралдасан чамалиго соналъ нахъ бахъанила жиндихъе изну кьеха. Хадуб гъов жив камиллъиялде 40 сон бараб мехалъ, гъоб изну кьезе жив кьезехъин букӀинлъан, жив устарасухъе инчӀого чӀун, хадув чиги витӀун ахӀанила ХӀасан устарас: «Ле, МухӀаммад, гъоб изну жинца кьолеб жо букӀун гьечӀогури духъилан», – абун. Гьеб мехалъ гъоб 40 сон бараб мехалъ, гъобги лъун вуго жинца гъоб босиларил абизеха. Жакъа гӀажаибаб жо гьечӀеб устарасул лебаллъиялъ 40 сон бараб мехалъ чи камиллъизе кканани. Гъоб муридасул лебаллъиги букӀинарищ, амма устарасул лебаллъи бала 40 соналде вахарав чи тӀарикъаталъул изну кьолеб макъамалдеги щун чи камил гьавизе вукӀинеха. Цоги цо къоялъ абулеб буго, гъов Багълъухъа кӀудияв, къуддиса сирругьу, жив цӀакъ эменги хун, 15 сон бараб мехалъ, ятимго хутӀараб мехалъ, гъов щолев вуго Дибирасул МухӀаммадихъе, ХӀасан афандиясухъе. Гъозе къулев гъосда: «ВахӀ, мун гьанив гьедигӀан гьитӀинав чи мун лъица витӀун гьанив вачӀарайилан», – абун. Гъос абулеб буго, жив имсуе рокьулел чагӀи рокьун вачӀана жив нужехъилан абунха. Гъоз цӀакъ берцинаб къайдалда къабул гьабулевги вугоха, ХӀасан афандиясда аскӀов хасго вас гӀадин вукӀанила гъо Багълъухъа кӀудияв, къуддиса сирругьу. Гъо Багълъухъа кӀудияв гьедин гӀолев вугелъулха, 18 сон бараб мехалъ, армиялде унеб заман щвараб мехалъ, къахӀивеги вилълъун, ХӀасан афандиясухъ вилълъун вуго, гьадин ахӀулев вуха жив, къахӀи букӀиналха регӀун, армиялде витӀизилан абун. Гьанже къватӀиги вахъун, ХӀасан афандияс осухъе кьунила жиндирго тӀад ретӀулев вукӀараб палаш. О палашги ретӀун анила гъо. О палашги ретӀун, военкоматалдеги ун, нахъвуссун вачӀанила гъов, гъоз унтарав вуго, бохдулде щиб букӀараб унтарав вугилан хъвазе хъван. Гъов нуцӀил гьаракь рагӀараб мехалъ, гъоба жанисанго ХӀасан афандияс ахӀанила, къуддиса сирругьу, щиб ккараб, ав. Гъос бицанила ккараб жо. Ккараб жо бицараб мехалъ, гьанже гъол абурал рагӀаби дида гьечӀоха, Аллагьасе шукруги реццги гьабун, гӀажаиблъи гьабунила ХӀасан афандияс. Амма гъоб плащги ретӀун, къватӀив витӀилалде гьадин ахӀун вугилан абураб мехалъ, ХӀасан афанди тӀаде гӀодоги балагьун абун гъос Багълъухъа кӀудиясда: «МухӀаммадил, амма дур къаркъалани цӀакъ дозе армиялде витӀизе бокьулесул бугилан абунха. Халатав ворхарав чи вукӀиналъулха, дозе цӀакъ бокьулеб къаркъалани бугилха МухӀаммад дурилан абун. Гьадин, гьагъадин инчӀого хутӀанила гъов армиялде Багълъухъа кӀудиявгиха. Гьанже гьагъадин муридзаби битӀараб нухда тӀоритӀулев, гӀадамазда лъикӀаб малъулев ХӀасан афанди жив машгьурлъун вукӀана диниял чагӀазда аскӀобги, дуниялалъул гӀуцӀиялда аскӀобги. ХӀасан афандиясул, Сайфулла къадиясул тадбиралдалъун хӀукуматалда данде рахъине бегьуларо, гьудураб боял гӀуцӀун, гьаниб бандаби гӀуцӀун, гьеб жо бегьулароилан абун, гӀадамал лъикӀалде ахӀулел рукӀана гьел. Ахиралдаги жодохъан жодой цӀакъ кумак гьабунаха хӀукуматалъе гъоз. Щай абунани, хӀукуматалда данде вагъун чи бергьунарелъулха. Жеги бицунеб буго магӀаруллъиялда, БежтӀа, ЦӀунтӀа, ЛъаратӀа гьениб гъал-магъал бугеб мехалъ, НКВД-ялъул чагӀияца ХӀасанихъе чи витӀулев вукӀанила, пуланаб бакӀалдеги ун, мисалалъе, БежтӀавеги ун, дол гӀадамалда хӀукуматалда данде рахъунгутӀи лъазабейилан абун. КӀудияв чи ХӀасан афанди гӀурцӀимал тӀадеги вахун, МухӀаммад ГӀарифица квелъги ккун анила дол чагӀиязда гьабугел гизмал абизеха. Гьедин гӀадамал ракълиде жакъа нилъер диниял церехъаби, къаддасаллагьу асрарагьу, АхӀмад афанди, имахал диниял чагӀияца нилъер Дагъистаналда рекъел цӀуниялда, Нилъ тӀоритӀулел нилъер устарзабаца гьабулев вугев тадбир, гьаб буго ХӀасан афандиясги Сайфулла къадиясги гьабулев вукӀараб жо. Дол бандаби рукӀиндалха хӀукуматалда данде рахъунел большевикал абун, революциялда данде гьагъадин букӀиндал гьагъал чагӀи гӀодор руссиналде бегьуларо. Гьелъ гӀадамазул биги гӀоде тӀола, нилъги чӀвала. Гьебмехалъ ракълида цӀуниялъе гӀоло гӀемераб хӀалтӀи гьабун букӀана. Гьеб цӀунизе ккеялъе гӀоло Хунзахъеги, Дугьеги, Гъунивеги, чанго бакӀалде щвана ХӀасан афанди гьел гӀадамазда бицине букӀине, хадусеб букӀине бугеб жо, нилъер лъугьунеб букӀине жо лъанха. КӀудияб хӀукуматалда данде нилъ рахъиналъ нилъер кьей жо гьечӀо. Гьебмехалъ гӀадамазул биги гӀодо тӀезе бегьуларо, нилъ сабаблъун питна бекьизеги бегьуларо абураб жо букӀана ХӀасан афандияс абулеб жоха. Гьагъадинаб тадбиралда, низамалда бачана жал ругеб мехалъ Сайфулла къадиясги, ХӀасан ХӀилмицаги, къаддасаллагьу асрарагьум, бакӀалда гӀадамазул би гӀодо тӀезе биччачӀого. Гьанже ХӀасан афандиясул вас МухӀаммад ХӀажи гуревги, МухӀаммад ГӀариф афандиги, къуддиса сирругьу, гъосда рохел бицун букӀана Сайфулла къадиясул устарас. ГӀиса ХӀасане гьабизе вуго вас, имсудасаги жив макъам тӀадегӀанав, илан абун. Гъос Файзур-РахӀманалда абулеб буго, тӀехьалда ГӀабдурахӀман ХӀажияс бицараб жо, ялда абулеб буго, ГӀиса ХӀасан афандияс жинде рохел бицун букӀана ГӀабдурахӀман ХӀажиясги дуе вас гьабизе вуго МухӀаммад ГӀарифилан абун. МухӀаммад ГӀариф жив макъамал цӀакъ тӀадегӀанав чи, ХӀасан афандиясул цӀакъ инсул адаб гьабурав чи, жиндир хӀакъалъулъ нилъеги мисаллъун букӀине, васасда амру гьабун тӀехь хъвана ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу. Гьединго цоги-цоги кагъталги руго, лъикӀалдалъун амру гьабун, инсуца васасда лъазабулеб къагӀидалъ хӀинкъи кьунги, гьебмехалъ хъачӀго абизе ккараб бакӀалда хъачӀго абун, лъикӀго абизе ккараб бакӀалда лъикӀго абун, инсуца васасе кьолебги, устарас муридасе абулебги, насихӀаталги тадбиралги гьабун, жив кӀудияв макъамалъул чи МухӀаммад ГӀарифги тана кьучӀги лъун, жив нахъе ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу. Гьанже гъоб гьагъадинаб къагӀидалда ругелъулха муридзабиги тӀоритӀулев, гӀадамал лъикӀлъиялдеги ахӀулеб, Дагъистаналда рекъелги тӀалаб гьабулев ХӀасан афандиясул цӀар гьарзаго, жиб гьарзаго тӀибитӀун буго Дагъистаналда жаниб. Циндаго тӀаде бачӀуна гьагъаб нилъеца абулеб 37-абилеб сонал. 37-абилеб сонал тӀаде рачӀараб мехалъ байбихьана дагьабниги бажари бугел чагӀи, Сталинил амруялда нахъги рилълъун, дагьабниги бажари бугел лебалал гӀадамал хадур рилълъунев, 10-20 чи жодода хадув вилълъунев чи цо, бечедав чи кӀиго, цӀаларав чи лъабго, гӀадамазда гьоркьор рагӀи билълъарав чи, гьал чагӀияз нахъе рачин рукӀине. Гьагъадин нахъе рачунаго, цин хӀукму гьабун, кӀицӀул хӀукму гьабун, лъабцӀул хӀукму гьабун. Масала, цин вачине чи вачӀун, ЯгӀсубиявги хадув динго ХӀасан афандиги цо мех тун, кӀиабизе тун, лъабабизе тун, гьанже гьаз байбихьана цо сордоялда жаниб, кинабго магӀаруллъиялда ругелщинал чагӀи цадахъ рачине. Гьагъадин рачунеб заман щвараб мехалъ, цо сордоялда жаниб рачуна кинабго. КъахӀиве унев Багьлъухъа кӀудияв, къаддасаллагьу асрарагьум, гьазда цо чотӀахъаби ратула нухда рекӀарал, кир унел ругел цӀехараб мехалъ, гьуре лъеберат эхедехун унел ругил абун анилан абулеб буго, гьагъаб сордоялъ къахӀи вукӀуна. ХӀасан афандиясул дова рокъов, ХӀасан афанди кквезе вачӀараб мехалъ, Багьлъухъа кӀудиявги. Гьанже дов бицуна гьадинаб абулев вукӀана, гьедин гӀайбатаги хебил абулев вуго ХӀасан афандияс Багьлъухъа кӀудиясда. Гьедин гӀайги ратаги хейилан абун. Гьадал чагӀи жодохъе рачӀине рукӀин лъанха. Гьадаб цо сордоялда жаниб ана киналго ккун гьел чагӀи, гьеб сордоялъги ГӀасаве вачӀуневги, щибаб бакӀалде рикьун рукӀинарищха чагӀи, дов Хунзахъ вугев чияс бицунеб букӀана, цебесеб къоялъ дуре рачӀанила, гьанже доб хъала бугеб бакӀалда бихьизабун букӀана дида Хунзахъ ватарав чиясха. Гьаб бакӀалда рукӀанила, магӀал кьабун рукӀанила, чуялги рухьараб полуторка машинабиги гьадаб хъала бугеб бакӀ жани цӀун букӀанила. радалалде цониги батичӀила дуе ачуялги дол машинабги. Гьадаб сордоялъ, гьадаб хъаладухъ буги, гьадаб кинабго бакӀ цӀун, гьудвасан гӀахьвахъе эхер рукӀа, гьанисан нилъер рукӀа, дура чӀарасан рукӀа, киналго гьадаб бакӀалда доба хъаладухъ туснахъги букӀун буго, гьадаб бакӀалде ракӀарун рачӀанила чагӀи, кинални гӀалимзаби. Жеги херал чагӀиха. Гьав нилъер бицен бугоха, щив вукӀарани машиналде тӀаде вахинавулев бакӀалдагицин, гьаб бакӀалда херлъиялъги чи хун вугилан абуха. Гьанже тӀад гӀунтӀизабулеб жоги щибха букӀинеб? Гьал чагӀиязда гӀадамал хадур рилълъунел чагӀи ругил абураб жо бугоха, кулак вукӀа, гӀалимчи вукӀа. Доб ХӀасан афанди вачине дов чи вачӀараб мехалъ, рилълъине кколел ругил абураб мехалъ, цохӀо жив вилълъун гӀолев анилан абун буго, ХӀасан афандияс жив вилълъун гӀеларил гьебилан абун, досда хадугуцун дов вачине вачӀарав чиги ккун ун вуго. Гьанже гъоб къватӀив вахъине кколев вугилан, къватӀив арав чи кӀиабизе, къватӀив вахъине кколев вугилан абурав ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу. Цо дагьаб жанив кватӀулев вуго, гъосул грижа букӀун, гъоб грижалда балеб жо, гъос абун гъов чиясда, жив кватӀулилан абун гӀайиб гьабуге, жиндир гъоб чехь бихъараб букӀун, гъолда балеб жо рачел балагьулев гъов кватӀайилан абун. Гъоб мехалъ, гьаваса къватӀив вачун унев ХӀасан афандияс абулеб буго, Балдухъа кӀудиявги вугелъул, гьадува МухӀаммад ГӀарифги вугелъул, тӀокӀаб щибго жо абун гьечӀо. Нуж дица Аллагьасухъе кьолаха цӀунизе, жинда аскӀоб кинабниги жо жинца цӀунулев, жинда аскӀоб хияналъе гьечӀев БетӀергьанасухъе кьола дица нуж цӀунизе, абулев вуго. Гьеб мехалъ абулев вуго, нуж бихьинал гӀадин рукӀайилан абун. Бихьинал абураб жоялда гьоркьобе щиб уна, диналъул вацал? Бихьинал абураб жоялда уна яхӀги, намусги, чилъиги, гьитӀинасда гурхӀелги, кӀудиясда адабги, жиндирла къурасдаги гурхӀел. Мехалъ эбел-имсул адаб, Аллагьасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, нух ккураллъун рукӀайин абураб жо абула буго, бихьинал гӀадин рукӀайлаги абун, гьеб къагӀидалда жанив уна ХӀасан афанди гьел чагӀияца ккун. Гъоб нилъер умумузул аби лъикӀлъи гьабуразул заралалдаса цӀунагилан абун, ХӀасан афандияс лъикӀлъи гьабун букӀана хӀукуматалъе, щиб гьабун букӀараб? Доб хӀукуматалъида данде рагъуге, нилъ берцинаб къагӀидалда рукӀайилан абун, абун букӀана питна чагӀи, питна гьабизе биччан букӀичӀо. Амма дол чагӀияца ХӀасан афандиясе гьеб къагӀидалда кквезеги вачинеги, мехалъ гьес кумак гьабураб хӀукуматалъул чагӀи ратана. Гьедин ккун ана ХӀасан афанди. Гьанже ХӀасан афанди ккун иналде, ХӀасан афандияс жинда хадур рукӀине ругел чагӀи танаха, вализаби, муршидзаби, нилъ нухда тӀоритӀулел. Гьес Дибирасул МухӀаммадихъе изну кьуна, мехалъ гӀадамал нухда тӀоритӀизеги тӀамуна. ГӀабдурахӀман ХӀажияс кьун течӀого, ХӀабибулла ХӀажиясухъеги ХӀасан афандияс абулеб буго, ГӀабдурахӀман ХӀажияс кӀалалъ абун, бицун тун букӀана ХӀабибулла ХӀажиясе изну, жинца хъван кьуна. Дибирас МухӀаммадица абулеб буго, ХӀасан афандияс жив гъол къватӀирахъине кӀоларел муридзабазухъе батӀи-батӀияб росабалъе витӀулаан, живги ХӀабибулла ХӀажиги цин ГӀахьвахъе, цин дурехун, цин гьанихун муридзаби тӀоритӀейилан абун. Дибирасул МухӀаммад тана изну кьун. Гьединго Дибирасул МухӀаммадихъе хъвалеб буго кагъат. Дуцаги истихара гьабе, дицаги гьабуна, нилъер лъарагӀлъиялда вугев, Гъазане щив вугев, ХӀусен МухӀаммад ва вугев мажгиталъул будун гъосухъе изну кьелищали, гьеб жоги дуйгу те. Мехалъ, КъолецӀма вугев ГӀабдулмажид батилан ккол дида, гъосухъе изну кьелищилан абун. ЯгӀсубиясухъе изну кьолеб мехалъ, хъвалеб буго Къочраса Ибрагьим ХӀажиясухъе, жиндаго цадахъ вугев ШугӀайб афандиясул маъзунасухъе, диб бокьун буго ГӀасаса Дибирасул МухӀаммаде изну кьезе, жинцаги истихара гьабуна, дуцаги гьабе. Дуда бихьараб жо, макьу цебе тӀамунаниги, щиб тӀамунаниги диеги зайир гьабе. Досги абулеб буго, дидаги бихьана, гьев макьилъ батананиги, кин батананиги, гьев чӀахӀиял чагӀазул мажлисалда. Гьебмехалъ гьесие жиндирги истихара бачӀана. Ибрагьим ХӀажиясул истихара бачӀун гурунани, Дибирасул МухӀаммадихъе гъос изнуги кьечӀо. Гьеб Дибирасул МухӀаммадица бицунеб буго, къуддиса сирругьу, киназулго Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги. Жив 40 къоялъ дова кколотӀаги вукӀун, къахӀи уни чи, гъоб нижер мочӀолъ тӀаде щвереб добаалда цо бер речӀчӀарав чиясда дова гӀодокӀарав чи вихьун, гьадав чи бихьинчидай вуго, чӀужугӀадандай йигун ракӀалде ккун, къахӀи щвараб мех гъосда абулеб буго ХӀасан афандияс: «Ле, дибирасул МухӀаммад, гьеб рекӀелъ бугеб бихьинчидай, чӀужугӀадайилан абураб жо нахъеги ина мун вачӀайилан», ун кӀиязеги 40 къо витӀулев вуго. Доб, цин доб изну кьелалде 38 сон бараб мехалъ гӀанчӀав гӀолохъанчи вугелъулха кьезе бокьун, гьеб мехалъ бокьарав чиясе кьолеб жо гурелъул ХӀасан афандияс тола, дибирасул МухӀаммад. Хадуб 40 сон бараб мехалъ, цо вачӀине кколев заманалдаса вачӀинчӀого хадув чи витӀулев вуго, итла гӀасавеги ун Абдалов абулев вуго, итла дов гӀасаса дибирасул МухӀаммад вачун вачӀанилан. БитӀун дов гӀурухъ данчӀвалев вуго. Гьеб мехалъ дов велъулев вуго, дов дибирасул МухӀаммад, дов хадув витӀарав чи вихьараб мехалъ. Дов щвараб мехалъ ХӀасан устарас абунила: «Гьа, МухӀаммад, гьаб жинца кьолеб жо букӀун гьечӀо духъе гьаб изну», — илан абун. Гьададин кьун букӀана доб изну кьолеб мехалъги, лебалал рукӀанила доб заманалъ. Дица абухъе, СагӀаду-хӀажи, гьеб мехалъ ГӀуриса кӀудияв, ХӀумайд устар, нижер дов Будун-хӀажияв, гьеб мехалъ цоги Гьориса ХӀажи-МухӀаммад, гьадинал леба-лебалал чагӀи рукӀанила дова, Удурат, киналго ругеб мехалъ, доб доздаса тӀокӀлъи щиб гьасул бугел абун гъозда ракӀалде ккечӀо букӀине, кӀиго-лъабго жо бихьизабунила ХӀасан афандияс, гъоб гӀелмуялъул букӀа, цоги гьабулеб жоялъул букӀа, дибирасул МухӀаммадил лебаллъиха. Гьеб мехалъ досие изнуги кьун, досда тӀад цӀар лъун букӀана ЯгӀсубилан абун. ЯгӀсубил абулеб жоялъул магӀна буго нилъеца абулеб эбелаб най, ЯгӀсуби агьлил ирадайил абулев вукӀана доб ХӀасан афандияс, Аллагь лъалеб, Аллагьасде унеб къокъаялъул бищун цеве ккарав, Аллагьасде унеб тӀелалъул цевесев, ЯгӀсуби агьлил ирада, Аллагь вокьун къватӀир рахъарал муридзабазул бищун цевесев, эбелаб найилан абулеб жо буго ЯгӀсуб, гьагъаб цӀар кьун букӀанила гъосе. Ва гӀажаибго лебалав чи вукӀанила гъо дибирасул МухӀаммадха. Гьанже гьагъадин гъов чи, гьеб мехалъ дибирасул МухӀаммадги ГӀуриса кӀудиясухъеги изну кьун тун букӀана, ХӀумайд устарасухъеги, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьанже ХӀабибулла-хӀажиги вукӀинарищха? Гьанже гьав ГӀуриса кӀудиявги, ХӀумайд устарги, дибирасул МухӀаммадилги бищун кӀудияв ГӀуриса кӀудияв вукӀана. Бищун гӀумру халатав вукӀиналъ ГӀуриса кӀудияв бищун ахиралда тана. Хадусев ХӀумайд устар тана. Бищун гӀумру къокъав вукӀиналъ дибирасул МухӀаммад бищун цеве тӀамуна. ХӀасан афандиясул тадбир. Гьединаб къагӀидаялъ тӀарикъат гьанже нилъехъе бачӀараб бацӀцӀадаб къагӀидалда ХӀасан афандияс лъураб нух буго, диналъул вацал. Аллагьас ХӀасан афандиясул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьесул ирсилал жакъа нилъеде щварал, нилъ нухда тӀоритӀулел нилъер устарзабазе сахлъиги кьеги, гьезда аскӀун нилъ къабулаллъунги гьареги. Баалда жаниб ХӀасан афанди вукӀа нилъер устарзаби разилъулареб, нилъер пикру гӀунтӀараб яги нилъер пикруялда жаниб гъоздехун гӀайиб кколеб жо батани, гӀицӀа Аллагьас гӀоло, гьел устарзабиги БетӀергьан Аллагьги нилъее тӀасаги лъугьаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.